קאלט אים אן, מאכט ארגאניזעישן עיניים, זיך היטן די אויגן, און און מעורר זיין, אפשר טשיפסטו אריין, ס'קאסט געלט, מאכן גרויסע billboards, זאגן ס'קאסט מורא'דיג expenses. און ער הייבט אן זאגן, are you real? וואס איז מיט דיר? דער אייבערשטער האט היינט געמאכט א וועלט ס'זאל נישט זיין מעגליך זיך צו היטן די אויגן, ס'קוקט מיר אויס דער אייבערשטער invest billions יעדן טאג, איך וויל נישט מ'זאל זיך קענען היטן, ס'איז אזא וועלט? וואס עיניים, שמירת עיניים, צו וועם רעדסטו? וואס רעדסטו דא בכלל? די אינגערמאן מאנס מיר די צייט העלפט מיר ארויס, דער שמעון לעפקאוויטש האט געמאכט עיניים, קאלט אריין א אינגערמאן אין מאנרא, ר' חיים קאהן, אפשר העלפסטו מיר ארויס, איך האב דא א שווערן בחור ער האקט מיר אין קאפ, און איך call אים אן, איך call אים, קיצור, און ער קאלט אים אריין, און ער זאגט אים, ער זאגט אים, ער זאגט אים נאכאמאל זאגט אים, איך פארשטיי נישט וואס דער אייבערשטער וויל היינט פון א איד, און ער הייבט אן צו זאגן נאך מער, איך האב געהאט דיסלעקסיע אלס קינד, איך האב קיינמאל נישט געקענט לערנען גמרא, יעדער איד איז אלץ דא א weapon צו לערנען תורה, איך האב קיינמאל נישט געקענט לערנען א שיעור גמרא, איך האב געהאט דיסלעקסיע. און שוין, האט ער אים געזאגט, האט אים מחזק געווען אז אלעס איז okay, איך קום אויך פון דארט, זאגט ער, איך האב אויך געארבעט אין ברוקלין צווישן דא און דארט, דארט איז נישט גרינג, פאר דעם זענען אונז דא, און מען דארף זיך מתגבר זיין. פאר יום כיפור קאלט אים דער אינגערמאן פון מאנרא קאלט אים אן, איך וויל דיר ווינטשן א גוטן בענטש יאר, לאמיר מאכן, איך וועל בעטן פאר דיר, דו וועסט בעטן פאר מיר, דער אייבערשטער גייט העלפן, ער האט אים געוואלט מחזק זיין. זאגט מיר דער יום כיפור, פאר יאר יום כיפור פ' ד, איך האב אזויפיל צוזאם געוויינט, איך האב געטראכט פון אים, א אינגערמאן וואס וויל זיין גוט, ער וויינט ער קען נישט לערנען, ער קען נישט connect ן, עס איז א שווערע וועלט, און ער זאגט איך בין א ארום אין גראסעריס אייביג sales ן, ס'איז נישט גרינג, ער דרייט זיך אייביג, און איך האב מתפלל געווען, איך האב געוויינט פאר אים, ס'איז געווען פאר יאר יום כיפור, פאר יאר איז אויס חנוכה ביי די חנוכה לעכט, תשפ ד, אזוי פארציילט מאטי, איך האב אים געפרעגט נאכדעם, איך געדענק די צייט, איך האב עס געהערט פון אים געמאכט, איך האב אים געקאלט נאך צו הערן פון אים אליינס, ער האט געוויינט ביי די חנוכה לעכט, עס שטייט חנוכה לעכט איז מסוגל אריינצושיינען אין די אויגן, חנוכה לעכט איז מסוגל צו אור התורה, רבונו של עולם דארף א ישועה אויף ביידע, איך וויל האבן הייליגע אויגן, און איך וויל פארשטיין לערנען, איך פארשטיי נישט קיין לערנען, איך האב געוויינט, רבונו של עולם איך בין 33 יאר אלט, און האב נישט געלערנט א שטיקל גמרא אין מיין לעבן. דאס איז געווען פאריאר איז געפאלן זאת חנוכה שבת ויגש, געווען גאנץ ויגש. זונטאג ויחי, א טאג שפעטער באקומט ער א טעלעפאן call, ס'דא א organization וואס הייסט. די organization וואס הייסט א ליטווישע איד האט געמאכט ניין קנין מסכת ווייל היינט איז זייער פאפולער דף היומי יעדער איינער לויפט בלעטער מען לויפט בלעטער מען לויפט בלעטער נעם איין מסכת זאלסטו קענען גרונטליך יעדער לויפט היינט בלעטער יעדער וויל אנקומען שס יעדער ס'איז א גוטע זאך אבער נעם איין מסכת און קוים זיי עס קוים אפילו אמאל פלעגט זיין אז עולם הבא מסכת. כ'געדענק נישט די נאמען פון דעם מענטש, א מענטש אין מאנסי ראש ישיבה, ער האט אויפגעשטעלט organization ער האט 300 מגיד שיעורים איבער די וועלט, אין ארץ ישראל, בעיקר ביי די ליטווישע עולם, דא אין לעיקוואד, אין בארא פארק, מסתם מאנסי אויך, מען לערנט אלעס, נישט חילוק ווי לאנג ס'גייט דויערן, מ'וועט ענדיגן די מסכתא, אבער אלע אינגעלייט זיצן ביי דעם שיעור, גייען סוף כל סוף קענען די מסכתא, איין מסכתא אין די האנט, איך קען עס גוט, מ'זיצט, מ'. אזוי ממש איך כאפ מען לערנט אזוי דארף מען לערנען א שטיקל גמרא. anyways, איז זיי מאכן יעדן שבת ויחי מאכט ער א שבת התוועדות פאר די אלע מגיד דרייען מגיד שיעורים פון די גאנצע וועלט שבת. זונטאג קומען אלע אידן וואס האלטן מיט דעם שיעור דא local פון גרעיטער ניו יארק לעיקוואד, אבער שבת איז פאר די מגיד שיעורים. דער מאטי סיגעל זינגט זייער שיין, יא? קענסט אים? ער קען זייער שיין זינגען. און מען האט אים גערופן שירה, האט ער געזינגען שירה אויף שבת פאריאר ויחי שבת ויחי. שוין א ווייניג ווי א וואך נאך וואס ער האט זיך אויסגעמיינט ביי די לעכט. א גאנץ שבת האט ער געהערט דרשות אויף דרשות, די תכלית פון די לעבן איז א איד זאל connect ן צו די תורה, connect זיך די ליטווישע זענען די אידענע, אן תורה קאסט נישט א שטיקל תורה ביסטו לעבסטו נישט, און ער איז געווארן אזוי inspired, זונטאג קומט נאכאמאל דרשה, ווייל זונטאג קומט די המון עם, די אידן וואס זיצן ביי די שיעורים, וואס זענען דא local, האט ער נאכאמאל געהערט דרשות, נאך צוויי טעג הערן דרשות גייט ער צו צו די ראש ישיבה, איך בין אזוי צובראכן, איך וואלט אויך געוואלט לערנען א שטיקל גמרא אין מיין לעבן, I'm 33 years old, איך מאך מיט דיר א שיעור, דו גייסט קענען א מסכת, דו גייסט קונה זיין א מסכת, ווער וועט לערנען? איך וועל לערנען מיט דיר, ס'וועט נעמען מורא'דיג, איך האב דיסלעקסיע, איך קען נישט לערנען, ס'וועט נעמען א יאר, ס'וועט נעמען צוויי, ס'וועט נעמען צען יאר, ס'וועט נעמען צוואנציג יאר, דו גייסט קענען א מסכת. ער מאכט מיר א שיעור יעדן טאג, דער מאן דא אין מאנסי, מאכט מיר א שיעור יעדן טאג, כ'ווייס פופצן מינוט, א האלבע שעה א טאג, מסכת תמיד, די קלענסטע מסכת, אכט בלאט אין שס, געלערנט א שיעור, ס'איז אים שווער צו focus ן, מ'דארף צולייגן ווייל די אויגן הייבט אן ליידן, א שיעור, איבערגע'חזר'ט, מארגן נאך א שיעור, ס'איז געקומען מיין איך די ניין טעג סוף זומער, ס'איז געווען פאריאר איבער יאר א לאנגע ווינטער, ער האט געמאכט א סיום מסכת תמיד, די גמרא מיר דערציילט פון מאן רבי חיים קאהן זאגט מיר ווען דער סיום האט געזאגט די ווערטער מודה אני לפניך ששמת חלקי, ער האט גערופן איינער זאל זיין חריץ זאל אים מיטהעלפן זאגן ווייל ער איז אויגן האט ער אויסגעשאסן א געוויין ששמת חלקי מיוסף בית מדרש, כ'האב געענדיגט א מסכת אין מיין לעבן, ער האט געוויינט און יעדער האט מיטגעוויינט, יעדער האט מיטגעוויינט. און היי יאר איז איז ער געקומען איבערצוהאלטן דעם זכר, היי יעצט איז נאכאמאל געווען שבת ויחי א יאר שפעטער, מ'האט נאכאמאל געמאכט די שבת און ער איז אויך נאכאמאל דארט געווען, און די אנדערע אינגעלייט פון שירה וואס אויך חסידישע אינגעלייט זענען צוגעקומען אויך צו זאגן אויך זיי ווילן אויך לערנען א שטיקל א שטיקל גמרא, ווילן אויך קענען ווילן מאכן א שיעור גמרא, א מסכתא צו נאר אין די ליטווישע וועלט, האט אויסגערופן דער, כ'דענק נישט זיין נאמען, דער וואס האט די organization. אז פון יעצט און ווייטער גייט מען connect ן אויף די חסידישע וועלט, גייט זיין די ערשטע חסידישע חבורה וואס זאל לערנען מסכת פסחים מיט קינדער מסכת, און מגיד שיעור גייט זיין הרב ר' מאטי סיגל, גייט פירן פאר א שיעור יעדן טאג א האלבע שעה, ער האט שוין ענדיג געלערנט פאר, א יעדע איד קען זוכה זיין, די idea איז ער האט א וואך, ער האט געלאזט לערנען אפאר טעג פארדעם, רבונו של עולם איך וויל לערנען תורה, איך וויל.